Mdzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Lero abale ndi alongo, mayi wathu Eklesia akutipempha kuti tikondwerere, tiphunzire, tinyadire zamoyo wa Cosmas ndi Damiano Woyera. N'chifukwa chake mlaliki tsiku la lero sakubisa mawu ayi, akungoneneratu kuti zonse nzachabechabe ngati tiyenda opanda Ambuye, chifukwa dzuwa limatuluka nkukalowa ndipo limapita msanga kumene linatulukira. Tikapanda kuzitenga bwino tidzaona ngati zinthu zikungodzibwereza, tikhala anthu osamala, chifukwa palibe chinthu chimene tinganeneretu kuti tikomplitire chatsopano pansi pano. Ambuye akatitsogolera tidzaziva zonse kukoma. Mawu athu oyamba lero pamene ndikukulandirani kuti pa 26 September chaka cha 2024 akuchokera m'buku la Mlaliki 1 ndime ya 2 kulekeza 11. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Amag Gundo kuchokera ku St. Louis Montfort Parish, Balaka, mu diocese ya Mangochi. Ndipo salimo yathu monga ndakhala tikutsindikira sabata yonse ino kuti ndi yankho lathu limene timapereka, ndi pledge of our action imene timamuuza Ambuye. So salimo 90 kuti inu Ambuye ndinu kothawira kwathu pa mibado yonse, inu mumabwenzera anthu ku fumbi. Chimenecho tisamayiwale. Chauta amanena kuti bwerani inu ana anthu, pakuti zaka 1,000 pamaso pano zili ngati dzulo chabe. Chauta amayika anthu m'malo ake, amabwezera anthu m'malo mwake, amatipatsa moyo komanso amautenga moyo kuti ubwerere kwa iye. N'chifukwa chake potengera mmene takhalira pansi pano chilengedwere dziko lapansi, zoonadi tifuule limodzi kuti Chauta ndinu kothawira kwathu. Mawu athu amumthenga pabwino ndi monga adalembera Luka Oyera mutu wa 9 ndime ya 7 kulekeza 9. Amene akutiwerengera mawu amumthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Francis Damaseke kuchokera ku Episcopal Conference of Malawi, ACM. Tiyeniso abale ndi alongo tisinkhesinkhe limodzi. Mawu oyamba. Mawu a m'buku la Mlaliki. Nawa mawu a Mlaliki mwana wa Davide, mfumu ya ku Yerusalemu. Zonse nzopanda phindu, akutelo Mlaliki. Zonse nzachabechabe, ndithu zonse nzopanda pake. Kodi munthu amapindulanji ndi ntchito zonse zolemetsa zimene amazigwira pansi pano? M'bado wina ukutha, wina ukudza, koma dziko lapansi limakhalapobe osasintha. Dzuwa limatuluka nkukalowa, ndipo limapita mwansanga kumene linatulukira. Mphepo imaombera chakummwera nkudzakhoteranso chakumpoto. Imaomba mozungulirazungulira, pozungulirapo nkudzabwereranso komwe yachokera. Mitsinje yonse imakathira ku nyanja, koma nyanjayo osadzaza. Kumene madzi adachokera amabwereranso komweko. Zinthu zonse nzolemetsa, kulemera kwake nkosasimbika. Maso sakhuta nkupenya, makutunso sakhuta nkumva. Zomwe zidalipo kale ndizo zidzakhaleponso, zomwe zidachitika kale ndizo zidzachitikenso. Ndiye kuti chatsopano palibiretu pansi pano. Kodi chilipo chinthu chimene wina anganene kuti ichi ndiye chatsopano? Iyayi, chidalipo kale, ifenso kukadalibe nkomwe. Zakale sizikumbukika,
ngakhale zinthu zimene zidachitika pambuyo pake sizidzakumbukikanso ndi amene adzabwere m'tsogolo mwake. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mama Mumthenga Wabwino monga adalembera Luka oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Mutu wa 9 ndime ya 7 kulekeza 9. Pa nthawiyo mfumu Herode atamva zonse zimene zinkachitika zija zidamuthetsa nzeru, chifukwa ena ankanena kuti ameneyo ndi Yohane M'batizi uja adauka kwa akufa, koma ena ankanena kuti iyayi ameneyo ndi Eliya waonekanso, enanso ankati iyayi koma ndi mmodzi mwa aneneri aja akale wauka kwa akufa. Herode adati, Yohane ndiye paja ndidandula pakhosi, nanga uyunso ndani amene ndikumva zake zotereyo? Choncho ankafunitsitsa kuti amone Yesuyo. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Kristu. Mwina tisanabwere ku mawu amene timafuna tisinkhe polingalira moyo wa Cosmas ndi Damiano, amene timafuna kuti tiyike mutu onena kuti mpesa umene wavutika kukula ndi umene umatulutsa waini wabwino. Koma tisanafike kumeneko, tiyambire kumapeto kwa mthenga wathu wabwino wa tsiku lalero. Tikuona Herode akusowa mtendere, adachita zinthu zombwambwana, adapha atumiki a Mulungu, adapha Yohane M'batizi, ndipo akuti atangopha Yohane M'batizi ndi atumiki ena, ataona kuti anthu zikumasangalatsa, adaphanso anthu ena ambirimbiri monganso adachitira mafumu anzake. Koma tikuona kuti tsopano chikumbumtima chikumusowetsa mtendere. People are reporting kuti zikuchitika uku kunena za Ambuye Yesu, akuchiritsa odwala, akupanga zakuti. Ameneyo ndi ndani? Inetu Yohane ndi ndamupha. Kapena zingakhale bwanji? Akusowa mtendere. Choncho akuti amafunitsitsa ataona Yesu. Sikuti amamufuna amaone Yesu kuti akampembedze, sikuti amafuna akamuone Yesu kuti akamchiritse, sikuti amafuna akaone Yesu kuti achite zina zake zozizwitsa kapena kuti akalape machimo. Amafuna akaone Yesu ndi cholinga choti apange verify kuti si Yohane, ndi ndani ameneyo. Let's stretch forward the memory lane nkufika mphali yathu ino. Ifeso sitimalakalaka kufuna kuona Yesu pa zifukwa zolakwika. Katikisimu wathu makamaka wa makolo athu amabwereza ndithu momveka. Mulungu adalengeranje anthu. Mulungu adalenga anthu kuti ambwezere ulemu. Choncho ine ndikamakhala, choncho inu mukamakhala, choncho ife tikamakhala, we are here on earth kuti tizimbwezera Mulungu ulemu, to glorify God. Koma kwamba zoona ambiri chimene timapembedzera sinde kuti timbwezere Mulungu ulemu. Timafuna monga Herode kuti tipange verify zozizwitsa zina zake. Ameneyo ndani? Ndiye timapita ku church pa zifukwa zathu, seeking promotion, seeking basi zakuthupi zitendere. Ndimanena mobwereza kuti ambiri timantenga Mulungu ngati dispensary, pongo tapa madalitso akuthupi. Ayi, choyamba tinkonde timusake Mulungu chifukwa choti iyeyo ndi Mulungu, timpembedze Mulungu chifukwa choti iyeyo ndi Mulungu. Inu ndine timasaka Mulungu pa zifukwa zanji, tikuyesetsa kukometsa moyo wathu kuti timpeze Mulungu pa chifukwa chani. Tikhale ngati Agriki aja amene adapita kwa Yesu kudzera kwa Filipo ndi m'bale wake Andrea kuti pepani bambo, timafuna tiwanane ndi Yesu kuti timpembedze. Anthu amene amapita kwa Yesu ndi mtima oti ampembedze, Yesu amacheukira, Yesu amawadalitsa, Yesu amayankha mapemphero awo. Ife amene timapita kwa Yesu ndi mtima ngati wa Herode, satiyankha nkomwe, saticheukira nkomwe. Lero tikunena kuti tikuchita chaka cha Cosmas ndi Damiano, amene kwawo kunali ku Syria, amene wandithu anali pachibale mapasa, twin brothers. Iwo wachosangalatsa nchonena kuti anali madotolo, and they used their medical knowledge to save the lives of many, and were known as mannerless brothers. Kunena kuti adaphunzira maphunziro azachipatala, abale amenewa akusiriyawa, mabasa amenewa Cosmas ndi Damiano akuti adakagulitsa chuma chawo chonse chimene chinali zawo, ndipo ndalama zakezo analolera kuti azithandizira anthu amene akusowa chithandizo koma alibe pogwira. Choncho amatenga chuma chawo pogwiritsa ntchito nzeru zawo zachipatala kwina kunkumathandiza anthu. They didn't charge their patients. They were actually the first surgeons
to successfully perform a limb transplant, kuti kuchotsa nthiti ya munthu. Madokotala ake oyamba amene adatha kuchotsapo nthiti ya munthu nkumpatsa munthu wina in the 4th century. Amene mmawerenga history mukawerenge za Cosmas ndi Damiano zimene adachita ku medical world. Iwowa poona chikhulupiriro chawo, poona luso lawo, poona mmene amatumikira anthu, adaphedwa modulidwa mutu ndi mfumu ija Diocletian imene idapha akhristu ambirimbiri mu zaka za 303. Iwowa openly poyerayera adanena za chikhulupiriro chawo, adanena za chuma chawo, kuti ife pokhulupirira Yesu Khristu titenga zathu zonse nkumbwezera Yesu Khristu amene. Ndimadzifunsa poyamba chabe kuti ndangati amene with our professions timasonyeza kuti ndife akatolika, timasonyeza kuti ndife akhristu, kapena chikhulupiriro ena tilipo ambiri pano pati yankhuleni ambuya mipingo ina inanso sitikulu. Koma funso ndionena kuti ndangati amene timapanga align chikhulupiriro ndi moyo wathu wa tsiku ndi tsiku. Ena ato ndife akhristu mchechi chabe, ndiye timavina monyamwa modenya, kudzithyola kugogodekera pamene paja muchechi muja kuti zoona mkhristu akapita kunja nkhalamo, akapita kunja namakalimbikitsa zikhulupiriro zosemphana ndi mayi wathu eklesia, zikhulupiriro zosemphana ndi Ambuye Yesu. Ati mtulo napereka, koma kuona ndalama zimene akutenga kumene akupereka mtulolo, mukaona kuti amagwira ntchito zofalitsa, mwina kuchotsa pakati, zofalitsa, mwina kusemphana ndi ziphunzitso zimene mayi wathu eklesia amalamula. Ndeno buku la Mphunzitsi makamaka tikawerenga Mphunzitsi 35 amatiuza kuti musayese kuti mungapereke chiphuphu kwa Mulungu ndi ndalama zanu. Cosmas ndi Damiano akutenga chuma chawo, koma chuma chawo chili apo, nzeru zawo za udotolo zili apo, akuti akutsogonza chikhulupiriro chawo. Ndangati timatha kunena kuti izi sindipanga chifukwa kuti ndine mkatolika, izi sindipanga chifukwa kuti ndine wa CCP, izi sindipanga chifukwa kuti ndine wampingo akuti. Mukaona ambiri chikhulupiriro chimabwera pambuyo, ntchito imakhala patsogolo. Ponena nkumati ndi mchere wa ana, ponena nkumati ndi tsogolo la ana. Likhala bwanji tsogolo posemphana ndi zimene Mulungu akufuna. Damian Cosmas analolera kumfa chifukwa cha chikhulupiriro chawo. Atauza kuti inuyo mupembedze fumu, anauza kuti ayi ndalama tili nazo, ntchito tili nayo, tikudziwa zimene tikupanga mmoyo mwathu, koma ife tidasankha Yesu Khristu kuti akhale otsogolera moyo wathu. Chachiwiri, they lived generously monga tatenera, poti pokagulitsa zawo zonse aphunzira, akuchokera ku banja labwino, twin wawo, mu mapasa wawo, akutenga zinthu zija pamodzi, nkumanena kuti ife anthu amene tizathandiza, ife anthu amene tizigwira ntchito azibwera ulere, chifukwa chuma tili nacho choti titha kumalipirira. Sindikunena kuti tifike pamenepo, mwina sitingakwanitse. Koma inu amene mmagwira ntchito, ndikangati pamene mmatenga chuma chanu nkupangitsa anthu ena kuti amve kukoma, ndikupangitsa anthu ena kuti apange praise God, anthu ena amene muli pa business, ndikangati amene chuma chanu ena atuti makanika ndi galimoto yeneni lole kukupemphana akwaya kuti timati mutinyamuleko tufuna tikayimbire misa ya maliro. Mmalo mongo kana ndeti mayamba kulalata, mmodzi wa mtengo wa matayala, mmodzi wa mtengo wa mafuta, mmodzi wa mtengo wa mabushi, mmodzi wa mtengo, kuti inu zonse zimachoka kwa Mulungu, zonse zimabwerera kwa Mulungu. Let us be as generous as we can. You remember the mother-in-law of Peter atachiritsa ku malungu aja, akuti adayamba kwakonzera anthu chakudya. You remember Joanna, Mary Magdalena, ndazimayi ena tikawerenga Luka 8:1-3 tiona lachisanu mawa, kuti amatenga chuma chawo nkukathandizira Ambuye ndi ophunzira aja, kwina kwako atsatira nkumamva mawu. Inu ndine ambiri timanena kuti timakonda Ambuye, timamva mawu ake, koma ikakwana nthawi yoti titenge zimene Mulungu atidalitsa nkudalitsa mbumba yake zikutikanika. Cosmas ndi Damiano sanapange choncho ayi. They sacrificed their wealth in order to save the sick free of charge. And they sacrificed their very lives when they were martyred for their faith. Yet, monga ndanenera, they are like those struggling vines who make better wines. Ali ngati mitengo ya mpesa
imene akuti imakula movutika, akuti imene chende imatulutsa vinyo okoma kwambiri. Ndi chani chimene tikuvutikira kuti anthu ena amve kukoma? Ndi chani chimene tikuvutikira kuti ena apindule mchikhristu chawo? Timakamba mobwereza. Ndi nthawi ya zisankho mu mpingo. Tapanga tikupanga. Muno timajijirika pa maudindo ena, chair, mundimvetsetse sindifuna unyazitsa wina aliyense. Chair, treasurer, secretary, committee member, timathamangirana. Akafika nthawi imene maudindo amene ali count most, ophunzitsana tilitonse, ophunzitsaka tukumene. Mapeza kuti palibe akudzipereka. Kwasankha anthu amakana. Yet amene ndi amene okhala maudindo kwa ife amene tili ndi chikhulupiriro chozama zitsanzo zabwino, akhale gowani kuti awawa mwina tidzapange propose mu mpingo kuti tikamasankha patsogolo penipeni pazikhala aphunzitsa chikhulupiriro. Anthu amene amagwira ntchito ndi ansembe ndi agulupa kuti tikamati kapena kutsogolo kuti tidzanene kuti cheya wamphakati azikhalanso mphunzitsi wa tilitonse, mphunzitsi wa kalasi. Chifukwa for me these are the most important elements in our faith. Ndipo pezoti titasankha maudindo ena onse aja koma ukuku sitinayikireko mtima. Ndeti mabereka a Khristu osakhwima. Akhwima bwanji ngati zimene alandira zili zosakhwima? Sitikunena kuti amene amaphunzitsa ndosatha ayi. Koma most often ife amene tili ndi kuthekera sitimadzipereka. Papali chipano nangasiyana amasiku ano masukulu mumaphunzitsa dzizungu ndi zina zotero. Pakusowekera pasukulu pachali chipano pakhalenso class ya chizungu. Koma mukaona anthu amene tikunena zimenezo makolo, ife amene tili ndi kuthekera we have the expertise, sitimabwera poyera. Struggling vines can make better wines if we learn to sacrifice. They became their better selves when they gave their lives as a self-sacrifice. Ndilokonzeka bwanji pomuyang'ana Cosmas ndi Damiano kuti ndipereke moyo wanga ngati nsembe. Through their difficult time, sanakane kupanga surrender moyo wawo m'manja mwa Ambuye. Inu ndine nthawi imene takumana ndi mavuto, sitimachithawa chikhulupiriro chathu. Kunena za chikhulupiriro tona pambuyo pano tipangekaye za ndalama. Tipemphererani kuti potsatira chitsanzo za Cosmas ndi Damiano, poyamba tikhale nawo mtima ogwiritsa ntchito nzeru, chuma komanso zabwino zonse zimene Mulungu atipatsa kuti titumikire anzathu. Chachiwiri, tidzipereke ku chikhulupiriro posatengera ulemerero umene tili nawo. Ena adasiya kupemphera chifanda Bwana, foti Mulungu adapanga raise their status, iwowa adamuyiwala Mulungu. They are able to enjoy mphatso zimene adalandira kumuyiwala amene adapereka mphatso. Mulungu atithandize poyang'ana Cosmas ndi Damiano kuti zimene adatipatsazo zitithandize kumtumikira iye mwini. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.